Na ndeto cia Weru thaa imwe ikambiriria icio ciongwa. Kamishna wa rutere rwa Eastern amwe na abisa ba kuuma ndwang'i cia ukaria ni bethirite nindi bakilunga kaunti ya Meru kuumania na mpithukiro cia maitha rwa mwankene wa Meru na Isiolo iria ciatiire antu bana na abisa umwe wa borithi bakuite mwambirione jwa kiumia kii. Ndiungene ndegwiti ni ngavana Kiraitu Murungi na abunge ba kuuma ntere cia Tigania. Ngavana Kiraitu nindi nainyilitie ati guti nkamira cia kuuma kaunti Muturi ikethira nindi ikirite kwa rutere rwa Meru, aria nawe komishna augite bakabwithia micemanio na abisa ba ukaria kuunga mauri abisa baria baina utia mwando kenda gutetheria nindi kuniia makarika ya ntere ii. Ni ndiunga ya Eastern Regional Commissioner Evans Achoki na atongeria bangi ba ukaria kuuma rutere ruu bejite nyuma ya mpithukiro kuumira mwanjiro jwa kiumia giki miankene ya Tigania, aria antu bana batere uturo bao na kinya borisi umwe, aria kwamukirwa ni atongeria ba ja Meru baria abunge ba Tigania na Buuri, na kinya ngavana Kiraitu Murungi. Na bakiaria atongeria baba ni baugite o kagita karaja thina iji ya ukaria ni ithirite iri ugwati, no indi bethagirwa bakiewa mawirane ja urongo. For quite many years, more than 100 years, this problem has been perennial, and more often than not, the security operatives, they have given us promises which have not been fulfilled. Hao majambazi wanakuja wakifuata wanyama, na wanakuja wanaingia pale kupiga watu pale kwa maduka pia. Kwa hivyo tuko na shida kubwa sana ya usalama, na ndio tukasema sisi kama wabunge hatutanyamaza tena, lazima tuhusishwe mambo ya usalama, kwa sababu sisi ndio tunakaa pale mashinani. Akiaria Achoki naugite borisi ba KPR bakaretwa miankene iu, borisi bongerwe ituone na kinya ngari gutigira ukaria ni bukung'ana. Na tumekubaliana ya kwamba yale ambayo waliitisha, KPRs watarudishwa. Tumekubaliana hivyo, na muda mfupi ujayo tutapata hawa maofisa wa KPRs. Vile vile pia tumekubaliana ya kwamba kuna zile police stations ambazo zinahitaji kuongezwa askari, tutaongeza askari. Vile vile pia tumeangalia zile stations ambazo hazina magari, tutatafuta magari, tulete magari. Na vile vile pia nitaenda kukutana, baada ya hapa naenda kukutana na machief na wale security teams wale wanafanya kwa hiyo sehemu, ili tuweze kuangalia shida iko wapi na jinsi ambavyo tunaweza kuweka amani ya kudumu katika hiyo sehemu. Nawe Kiraitu akiuga ni bakurukirie watho ndithia kuuma kiri kaunti Muturi bakeja kurithia ja Meru, akiuga untu bubu ni buitwe mono, aria arombete Achoki kubatwaria kujuria watho bubu, nawe Achoki akiuria akari ba Tigania bakajukia watho njarene ciao. Nilitoa amri na hata County Assembly ya Meru ikaongeza hiyo sheria kwamba mifugo kutoka kaunti jirani isikubaliwe kuingia Meru. We issued a total ban for camels, cows, sheep and other animals not to come into Meru from the neighboring counties. Hiyo amri ambayo tulitoa imepuuzwa. Hata tunapoongea hapa, kuna ngamia ambazo ziko huko kwa wingi, na tuliomba tusaidiwe na machief na wakubwa wa polisi kuzuia ngamia kuingia Meru. Tumemwambia mkubwa wa region, Bwana Evans Achoki, atusaidie hiyo sheria ihimizwe na ifuatiliwe. Wakaazi wa Tigania East ya kwamba wasichukue sheria kwa mikono yao. Ngamia zikiingia kimakosa, zishikwe, zipelekwe kwa police station. Lakini ile tabia ya kukata ngamia, hiyo pengine ndio inachangia haya maneno. Kiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.